Уӕ хорз, республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ уӕ зонгӕ кӕны национ телеуынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Аст милуан сомы бӕрц рахай кодтой дыууын ӕхсӕз азы онг фыццаг сывӕллон кӕмӕн райгуырд, уыцы мадӕлтӕн фиддонтӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Цӕуыл ма цыд ныхас, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Глобалон диктант тынг пайда у мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн дӕр, стӕй ахуыр кӕнын чи райдыдта, уыдонӕн дӕр хорз уыдзӕн сӕхи афӕлварынӕн дӕр. Ирон ӕвзагӕн аргъ ӕмӕ кад кӕныны нысанимӕ Цӕгат Ирыстоны ныр фӕндзӕм хатт ныффыстой глобалон диктант. Сӕ зондзинӕдтӕ мадӕлон ӕвзагӕй равдыстой скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, стӕй ирон ӕвзаг ӕгӕронӕй чи уарзы, уыдон. Йӕ уроктӕ йын ӕнцонӕй бамбарӕм. Сывӕллӕттимӕ хӕлардзинад ис. Сывӕллӕттӕм куыд растдӕр дзургӕ у, ӕнцондӕр, сабырдӕр, уый зоны. Аккаг кӕстӕртӕ хъомыл кӕнын ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл ӕвӕрын. Дзӕуджыхъӕуы стӕм скъолайы ахуыргӕнӕг фӕуӕлахиз афӕдзы педагог конкурсы. Цавӕр методикӕты руаджы йӕ банымадтой хуыздӕрыл, уый тыххӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны фӕйнӕ фӕндзай мин сом райстой 155 сылгоймаджы. Иухаттон фиддон снысан кодтой фыццаг сывӕллон кӕмӕн райгуырд ӕмӕ дыууын ӕхсӕз азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы мадӕлтӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Фиддон райдыдтой исын афӕдзы райдиан республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Снысан ӕй кодтой бинонты афӕдзмӕ. Уый тыххӕй рахай кодтой аст милуан сомӕй фылдӕр. Премьер Дзанайты Барис куыд загъта, афтӕмӕй мадзал у ахъаз ӕрыгон бинонтӕн. Ацы здӕхтмӕ гӕсгӕ дарддӕр куыст цӕудзӕн. Ӕрдзырдтой ма хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл. Дыууӕ азмӕ фермертӕн ӕххуыс ӕмӕ хъӕууон кооперацийы рӕзты регионалон проектмӕ гӕсгӕ радтой 340 милуан сомы бӕрц. Субсидитӕ райстой 105 хӕдзарад ӕмӕ кооперативы. Премьер фӕбӕрӕг кодта, мадзал пайда кӕй у амалхъомад ӕмӕ хикуыст парахат кӕнынӕн. Республикӕйы та фылдӕр кӕнын бынӕттон продукци. В текущем году на мероприятия национального проекта по поддержке фермеров и развитию сельской кооперации предусмотрено 215 миллионов рублей. Это на 85 миллионов больше, чем в прошлом году. По объему выделенных средств мы в числе лидеров в стране. В результате помощь получат более 50 фермерских хозяйств. Ӕмбырды рӕстӕг ма ӕрдзырдтой фароны республикон бюджет ӕххӕст кӕнынадыл. Ӕфтиӕгты бӕрц у 52 миллиард соммӕ ӕввахс, хӕрдзтӕ 54 миллиард. Хӕрдзты фылдӕры хай ӕрвыст ӕрцыд социалон-культурон къабазы паддзахадон программӕтӕн. Сӕйраг нысӕнттӕй иу уыд бюджетон къабазы кусджыты мызд фӕфылдӕр кӕнын. Ӕххӕстгонд ӕрцыдысты социалон къабазы фиддонтӕ ӕмӕ пособитӕ бафидыны хъуыддаджы. Уыцы нысӕнттӕн ӕрвыст ӕрцыд ӕхсӕзмӕрдӕг миллиард сомы. Уымӕй уӕлдай фарон дӕснацион ӕмӕ 34 федералон проекты сӕххӕст кӕнынӕн рахай кодтой фарастӕмӕрдӕг миллиард сомы. Цифры подтверждают, что все обязательства, обозначенные в главном финансовом документе нашего региона, выполнены качественно и в полном объеме. Более того, по договоренностям руководителя республики с федеральным центром мы дополнительно получили 3,5 миллиарда рублей. Это позволило решить ряд важных вопросов. Коллеги, в текущем году перед нами также стоят важные задачи, направленные в первую очередь на повышение качества жизни наших граждан. Абон Цӕгат Ирыстоны ныффыстой глобалон диктант ирон ӕвзагӕй. Мадзал арӕзт цӕуы ныр фӕндзӕм хатт. На телеканал Осетия Ирыстоны ӕвдыста комкоммӕ эфиры. Сӕ зонындзинӕдтӕ мадӕлон ӕвзагӕй сбӕлвырд кодтой скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, стӕй кӕй бафӕндыд, уыцы адӕм. Се ппӕтӕн дӕр фадат уыд телевизормӕ кӕсгӕйӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын. Диктанты текст «Нӕ фыдӕлты фарн» йӕ автор у Джыккайты Шамил. Ацы хъуыддаг ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл ӕххӕстгонд цӕуы нӕ республикӕйы. республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Ацы аз текст каст мадӕлон ӕвзӕгты регионалон конкурс «Мы разные, но равные» 2023 азы уӕлахиздзау. Беслӕны ӕхсӕзӕм скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Ӕмбалты Валерия. Мадзал сарӕзтой ирон ӕвзаджы боны кадӕн. Фыццаг хатт фыстон эфиры мӕ гыццыл тыхсгӕ дӕр акодтон, фӕлӕ куы райдыдтам фыссын, уӕд мын фенцондӕр и. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын фыстон хорз, уымӕн ӕмӕ диктант текст йӕхӕдӕг уыди тынг ӕнцон. Хорз хъуамӕ уа. Глобалон диктант тынг пайда у мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн дӕр, стӕй ахуыр кӕнын чи райдыдта, уыдонӕн дӕр хорз дӕсныйад уыдзӕн сӕхи афӕлварынӕн дӕр. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ирон аив дзырды дӕсныты республикон ӕркаст. Ӕппӕт районтӕй ӕрыгон курдиӕттӕ кастысты Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕм. Сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Сӕ арӕхстдзинад канд кӕстӕртӕ нӕ ӕвдыстой, фӕлӕ хистӕр кары цӕрджытӕ дӕр. Къамисы уӕнгтӕ фӕлтӕрдджын специалисттӕ ӕмӕ фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ аргъ кодтой аив дзырд, артистизм ӕмӕ ӕрмӕджы мидисӕн. Мадзал снысан кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонмӕ, уыимӕ Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 165 азмӕ. Конкурстӕ ке кӕнунцӕ, уой, уомӕн ӕма уадзӕ ма сувӕллӕнттӕ разӕнгард кӕнонцӕ, уадзӕ ма уарзонцӕ мадӕлон ӕвзаг, куд арӕхдӕр ӕмбӕлӕн, куд арӕхдӕр дзорӕн, уотӕ сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕрдӕр райсдзӕнӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба мах дӕр архайӕн Чиколайи, цӕмӕй нӕмӕ сувӕллӕнттӕ фулдӕр дзоронцӕ, конкурстӕ дӕр кӕнӕн, равдиститӕ дӕр аразӕн дигоронау, е хъӕбӕр хуарз ӕй. Республикӕйы хӕлардзинады хӕдзар ацыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны кадӕн сӕрмагонд мадзал. Бацархайдтой дзы национ культурон ӕхсӕнадтӕ, ӕхсӕнадон куыстуӕттӕ, сфӕлдыстадон иугондты минӕвӕрттӕ, уыимӕ районтӕй скъоладзаутӕ. Мадзаларазджытӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ, литературон кӕстытӕ. Фӕсивӕдмӕ та ӕнхъӕлмӕ каст цымыдисаг хъазт. Сӕ зонындзинӕдтӕ дзы ӕвдыстой ирон ӕвзагзонынады. Мадзаларазджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм бӕрӕгбӕттӕ арӕзт цӕуынц ӕрвылаз дӕр. Сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын, ӕнгом кӕнын цӕрджыты. Мы все живем в Осетии, если у нас 107 национальностей, а может быть даже уже больше, потому что по последней переписи 107 национальностей. Ну, люди прибывают, убывают, но хочется, чтобы все народы, проживающие в Осетии, хоть чуть-чуть владели нашим красивым осетинским языком. Сывӕллӕттӕ ӕнцонӕй бамбарын ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл сӕвӕрын. Уый у ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Ольга Романова у педагог-психолог. Йӕ куысты ис бирӕ лыстӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ фӕзилӕнтӕ. Ам кӕд теоретикон зонындзинӕдтӕ ахсджиаг не сты, стыр нысаниуӕг ис сывӕллӕтты миддуне ӕнкъарынӕн. Ӕрӕджы ахуыргӕнӕг сси конкурс Афӕдзы педагог уӕлахиздзау. Фӕлтӕрджын специалисттимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Мы друг друга не обижаем, не перебиваем. Кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын ацы хъуыддагыл фыццаджыдӕр сабиты ахуыр кӕны Ольга Романова. Психолог уыдзӕн, уый йӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыд раздӕры бухгалтер психолоджы дӕсныйады. Фыццаг къахдзӕфтӕ акодта центр «Доверие»-йы. Йӕ разамонӕг ӕфсӕрӕгты Тамара йын баххуыс кодта йӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Афтӕмӕй фӕстӕдӕр Ольга райдыдта скъолайы кусын. Школа – это живой организм, пульсирующий. Здесь столько жизни, столько эмоций, столько энергии. Я очень рада, что я здесь оказалась. Ничто не делает нас счастливыми, как осознание того, что мы самореализуемся, что мы счастливы в том, где мы находимся здесь и сейчас, в своей профессии в том числе. Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕм скъолайы ныридӕгӕн сси уарзон бынат. Ам иу бинонтау цӕрынц ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Фӕлмӕн ӕмӕ хъӕлдзӕг адӕймаг Ольга Романова ӕнцонӕй ссары фӕндаг алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр. Уӕдӕ дзы йе мкусджытӕ дӕр сты тынг разы, зӕгъы скъолайы директор Джыбызты Еленӕ. Оля рохс адӕймаг, хорхӕссӕг. Нӕ скъола цума рохсӕй байдзаг уй, е ку рбацӕуй. Сувӕллӕнттӕй хъӕбӕр берӕ уарзунцӕ. А хӕццӕ алцӕбӕл дӕр радзордзӕнӕн. Тухст ку уай, уӕд уолӕмӕ бацо, ма дӕ зӕрдӕ дзордзӕй, гъаздзӕй, цӕрдзӕй ма зардзӕй. Еухан адӕймагӕй. Саби фыццаг хатт скъолайы къӕсӕрӕй куы бахизы, уӕд цӕмӕй ма тыхса ӕмӕ уӕндонӕй сахуыр уа архайын ахуыры процессы, уымӕн ын хъуамӕ ӕххуыс уа педагог. Ахӕм хӕстӕ ӕнцонӕй сӕххӕст кӕны Ольга Романова. Скъоладзауты кармӕ гӕсгӕ педагог саразы сӕрмагонд пълан, кӕстӕр сабитимӕ архайы кинолекториты хуызы. Фӕкӕсынц мультипликацион кинонывтӕм, уый фӕстӕ сын сӕ сӕйраг хъуыдыйыл ӕрныхас кӕнынц. Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутимӕ куыст ӕндӕрхуызон у. Уыдон Ольгӕ ахуыр кӕны хъуыды кӕнын, цӕмӕй ӕнцонӕй сӕ бон уа раст фӕндаг равзарын. Ольга Владимировнӕмӕ урокы куы вӕййӕм, уӕд нӕм вӕййы ӕмбаргӕдзинад. Стӕй исты куы радзуры, уӕд йӕ уроктӕ йын ӕнцонӕй бамбарӕм. Сывӕллӕттимӕ хӕлардзинад ис. Сывӕллӕттӕм куыд растдӕр дзургӕ у, ӕнцондӕр, сабырдӕр, уый зоны, йӕ куыст зоны. Ольга Владимировнӕн ис схонӕн уӕздан, уымӕн ӕмӕ сабыр у йӕ ныхасхъӕд алцыдӕр ӕмӕ йӕ уроктӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Конкурс «Афӕдзы педагог дыууын цыппары» бацархайынмӕ Ольга Романовайы сразӕнгард кодта скъолайы директор. Уырныдта йӕ, йе мкусӕг йӕ зонындзинӕдтӕ равдисынмӕ кӕй сарӕхсдзӕн, уый. Афтӕмӕй Ольга сси уӕлахиздзау ӕмӕ рамбылдта сертификат иу милуан сомӕн. Готова признать и готова сказать о том, что мне нужно еще очень много работать над уверенностью и тревожностью. Поэтому все мои шаги, которые в профессии были, это благодаря людям. Людям, которые оказались со мной рядом и которые меня подталкивали. Поэтому надеюсь, что этот конкурс станет для меня шагом к тому, чтобы я шагала по профессии, по жизни без чьей-либо подсказки и помощи. Ольга батухстӕй. Куд уодзӕн, ка мӕмӕ кӕсдзӕй, етӕ чи зӕгъдзӕнцӕ, адӕми загъд ин хъӕбӕр тухсунӕй кодта. Коллектив загътонцӕ, еумӕ косӕн, еумӕ цӕуӕн, тухсгӕ ма кӕнӕ, мах дӕ разиан. Ма уотемӕй рацудӕй нӕ конкурс. Игъӕлдзӕгӕй, рохсӕй, еу минкъий батухстан, адӕмӕй нӕ фӕйдтонцӕ нӕ тухст. Ӕхцӕуӕн нин ӕй, нӕ ахургӕнӕг фиццаг бунат ке райста. Дӕ курдиат дӕ дӕсныйады раргом кӕнын, уый стыр амонд у. Ольга Романовайӕн уыцы хъуыддаг бантыст ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзӕн, цӕмӕй сабитӕн хӕсса пайда, уа сын ӕцӕг хорз ахуыргӕнӕг. Гукаты Ирина, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зындгонд ирон нывгӕнджыты куыстыты равдыст байгом Тугъанты Махарбеджы номыл музейы. Снысан ӕй кодтой Ирыстон Уӕрӕсеимӕ баиу кӕныны 205 азы бонимӕ. Дзӕуджыхъӕуӕн бындур ӕвӕрд куы ӕрцыд, уыцы цауы 240 азимӕ ӕмӕ республикӕйы автономийы 100 азимӕ. Равдысты ис 100 куыстӕй фылдӕр. Се хсӕн революционертӕ ӕмӕ ӕфсӕддон цауты хъайтартӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ литератортӕ. Нырма уал экспонаттӕ ӕвӕрд сты фыццаг уӕладзыджы нывкӕнынад ӕмӕ скульптурӕ. Мӕй фӕстӕ экспозици фӕхъӕздыгдӕр кӕндзысты. Дыккаг уӕладзыджы равӕрдзысты график ӕмӕ декоративон уӕлӕмхасӕн сфӕлдыстад. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн равдыстӕн аргъ скӕнын сӕ бон уыдзӕн октябры кӕронмӕ. Мы отбирали работы именно из коллекции нашего музея, старались отобрать как можно больше остинских живописцев, остинских художников в целом, показать все многообразие остинского искусства, показать и скульпторов, и живописцев, которые работали в самых разных направлениях, художников, которые многие сейчас уже забыты для нынешнего поколения. Это, например, Выходцев, художник, который у нас в коллекции. У нас всего одна работа этого художника, которая попала в выставку. Мелоди куыд азӕлдзӕн, уый ӕнӕмӕнг аразгӕ у музыкантӕй. Арӕх уыцы-иу нотӕтӕ алыхуызон музыкантты къухты цымӕ бынтон ӕндӕр ахорӕнты райхалынц, афтӕ. Музыкӕ аивадуарзджыты размӕ афтӕ рахӕссын, цӕмӕй йӕ ӕххӕстӕй банкъарой. Уый та у дирижеры сӕйраг хӕс. Къорд азты се сфӕлдыстад ӕмӕ курдиатӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнынц республикӕйы культурӕйы колледжы оркестр. Радон концертмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕмӕ канд рагон симд нӕ уарзон адӕмон мелодитӕ, зындгонд ирон композиторты уацмыстӕ. Национ инструментты оркестры цӕгъдынц адӕмон хайады студенттӕ, сты фыццӕгӕмӕй цыппӕрӕм курсы онг ахуырдзаутӕ. Репетицитӕ сӕм вӕййы къуыри ӕртӕ хатты. Ацы студенттӕ се ппӕт дӕр ӕгӕронӕй уарзынц адӕмон музыкӕ, фӕнды сӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр базонын. Нӕ оркестры ис 35 адӕймагы, махимӕ цӕгъдынц цалдӕр ахуыргӕнӕджы. Цыппар азы иумӕ цӕгъдӕм. Мӕ уже уал азмӕ иу бинонты хуызӕн систӕм. Урочыты фӕстӕ ацӕуӕм филармонимӕ, уым нӕ рӕстӕг ӕрвитӕм оркестры цӕгъдгӕйӕ. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм иннӕ концерттӕм. Концертон репертуар у тынг дзӕбӕх, мӕ зӕрдӕмӕ алы цагъд дӕр цӕуы. Ирон музыкӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг бирӕ цӕуы. Куы фӕцӕгъдӕн, уӕд адӕймагмӕ хорз хъуыдытӕ вӕййы. Республикон культурӕйы колледжы бындурыл национ инструментты оркестр саразыны хъуыды фӕзынд фарон. Уӕвгӕ ма ахӕм ансамбль ахуыргӕнӕндоны уыд 2000 азты райдиан дӕр. Сарӕзтой программӕ ӕмӕ афтӕмӕй райдыдтой архайын. Ансамбль был из 7 человек. Там был мужской состав такой, Нартон. И руководителем был у нас тогда Булат Газданов. Шел рост этого ансамбля. Уже вот в этом, ну, спустя сколько лет, 20 лет, да, этому уже ансамблю. Буквально в прошлом году вот, мы решили его сделать уже расширить как оркестр. А оркестр мы сделали по принципу русских народных инструментов, то есть спектр от малой до контрабаса, это семейство. Малые, альты, примы, бас, контрабас. Къордӕн ис иу стыр хӕс, ам хъомыл кӕндзысты фидӕны музыкантты. Сӕ разамонӕг республикӕйы сгуыхт артист Ходы Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы фӕсивӕдӕн фидӕны фадат уыдзӕн Паддзахадон филармонийы национ оркестры хыгъдмӕ бацӕуынӕн. Ныртӕккӕ та музыканттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц концертмӕ, ацӕудзӕн ацы мӕйы кӕрон. Гукаты Иринӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр информаци нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Хӕрзизӕр.